Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon da·alni gitalgipa video-ona. Ripengrang, da·alni topic de Facebook page-ni link-ko maikai copy ka·na nanga aro iako copy ka·e mai namgni donga. Jemangan Facebook page-ni link-ko copy ka·na man·a aro changa, na·simang ia video-ko skip ka·na man·a. Aro jemangan ma·sija na·simang ia video-ko bon·e nibo, name nibo. Jemangan ma·sija na·simangna ia video de bilongen important ong·a. Video-ko skip ka·gija a·bachengaoni bon·aona nibo, unosa ma·sigen. Aro na·simang video-ko like ka·kuja ong·ode video-ko ge·sa like ka·bo. Aro saoba channel gitalgipa re·bae channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all dakgipanaba sikdepbo. Indaken YouTube-ni related video channel-o man·gen aro man·sogen. Hai da·alni video-ko joljol a·bachengna. Ripengrang, Facebook page-ni link-ko copy ka·e YouTube video description-o on·na man·a aro on·na nanga. Aro ua link-ko description-o on·ani namgnide ian. Na·a ua video indake agangenchimode description-o link donga Facebook page-ni, uako re·ange na·simang follow ka·bo. Na·simang dake agangenchimode, saoba ua page-ko link-o re·ange click ka·e ua page-ko follow ka·genchimode, nang·ni followers barigen. Nang·ni followers-ba barigen aro nang·ni Facebook page grow ong·gen. Uni gimin maikai Facebook page-ni link-ko copy ka·na nanga, hai da·o an·ching joljol mobile screen-o niangna. Ripengrang, ian da·ode mobile screen ong·ajok. Skanggipa nang·ni phone-o je Facebook application donga, jeko na·a jakkalenga ua Facebook-ko open ka·bo. Open ka·ani ja·mano indake interface ong·gen. Uni ja·mano na·simang ia side chipang nigen, nang·ni logo ba na·simangna three line nigen ne. Na·simang iano click ka·na nanggen. Iano click ka·ani ja·mano nang·ni Facebook page dongode na·simangna ianon login ka·kana mesokaigen ianon. Na·simang iano click ka·ode, ia na·simangna ka·mao nikenga ia page-ni bimung. Aro iano na·simangna show ong·jaode, mesokja ong·ode, na·simang ia ka·mao nikenga page. Iano click ka·na nanggen. Iano click ka·ani ja·mano na·simang nikenga ia Facebook page. Uni ja·mano na·simang ia switch now iano click ka·bo. Iano click ka·ani ja·manode Facebook page login ong·jok. Login ong·ani ja·mano link-ko copy ka·nade nang·ni Facebook page-ni profile-ona re·angna nanggen. Uni gimin na·simang ia logo-o sikdepbo, nang·ni logo-o photo. Iano sikdepani ja·mano ia nang·ni profile-cha re·bajok. Re·baani ja·mano na·simang ia side-o nikenga ia three dot line, iano click ka·bo. Iano click ka·ani ja·mano ka·machini scroll down ka·bo. Scroll down ka·ani ja·manode na·simang ia nikenga copy link, iano click ka·na nanggen na·simang. Na·simang iano copy ka·ode link to page copy ia ong·jok. Da·ode na·simang description-o re·ange na·simang copy paste ka·jugonan ia copy uanona re·angaigenok ne. Na·simang indaken easily Facebook page-ni link-ko copy ka·na man·gen. Na·simang ia video-niko maikoba ma·sigenchimode, aro video-ko namnigenchimode, like, share, comment ka·an baksa subscribe ka·e donangbo.